tere , minu nimi on Igor Sõtšikov , õpin Astangu Kutserehabilitatsioonikeskuses koduteenindust juba 2. aastat , et edasi oma elu peale minna , no et omaette iseelamisele . noh , minu elus on nii , et ikka edasi jään Rakvere Pätsi ikka tööle , see on leivatöö , leiva küpsetamine kui ka koristamine . ma juba käin praktikal kui ka tööl niisama . Tapa bussipargis ja kui ka Pätsis . Tapa bussipargis koristan busse , ruume ja Rakvere Pätsis küpsetan leiba , saia . päevakeskus Käos hakkasime seda süsteemi rakendama selle mõttega , et just oma visioone ja oma jätkusuutlikkust kindlustada ja ellu viia . et see oli võimalus just korrastada oma süsteemi ja läbi mõelda uuesti , et selline kvaliteedisüsteem annab kindluse oma teenuste osutamisel , et see oli väga oluline meie jaoks . ja ma arvan , et meil Astangul vist see kvaliteedi niisugune teadlik juhtimine või arendamine äkki algas seal kuskil 2008-2009 . et eks me ju kogu aeg oma peas mõtlesime , et me teeme head tööd , et meil on väga head teenused , aga võib-olla siis eelkõige selleks ajendiks oligi teada saada , et mida see siis ikkagi tegelikult tähendab , selline hea teenus või kvaliteetne teenus . et IQOS siis jah , ma arvan , oli meile üheks selleks vahendiks , et ära struktureerida oma mõtted ja kuidagi siis luua mingisugune süsteem , et kuidas seda teenuste kvaliteeti tagada . Kärt Keermann . Käin seal ringides , tööl käin ka , aga praegu ei käi , sest olen kodus . mis tööd sa seal teed ? oleneb tööst . no näiteks ? mõnikord on karbid , mõnikord kahvlid . peate neid pakendama või mis sa nendega teed ? Lähevad vaakumisse , siis mõned pakendame . ja niimoodi käib see . lihtsalt tundub , et kuna nüüd IQOS-i rakendajaid , juurutajaid on tulnud juurde , siis üldine teadlikkus Eestis ja Eesti sotsiaalsüsteemis on oluliselt suurem . et meie tähtis partner Sotsiaalkindlustusamet on väga tõsiselt seda võtma hakanud , et see on nagu tundunud muutusena . meil ikkagi kliendikesksus on , ta on kogu aeg meil fookuses olnud , et kliendid on kõige keskel , aga IQOS-iga seoses nad on veel tõusnud nagu ikka , kliendikesksus on veel nagu olulisemal kohal . no mina saaks siinkohal küll näiteks välja tuua meie õpilasesinduse kogemuse , et eks me ju olime ka , ma arvan , vähemalt 10 aastat siin mõelnud , et ikka peaks olema ja noh , samas jälle kahelnud , et ei tea , kuidas see siis välja näeb , et mina kui töötaja valmistan teemad ette , siis lähen räägin seal , küsin , kas olete nõus , kõik loogutavad , jah , oleme nõus , või et mismoodi see siis toimib . ja nüüd me siis otsustasime proovida ja lõime selle õpilasesinduse kusagil siis 1,5 aastat tagasi . ja tegelikult me oleme saanud väga palju häid ettepanekuid , väga palju arvamusi , mis puudutavad otse kliente , aga tegelikult ka organisatsiooni arengut tervikuna . et mina küll usun , et see IQOS-i rakendamine meie majas on aidanud noh , töötajatel teadvustada seda , et tegelikult need kliendid on meie täiesti võrdväärsed partnerid . õppijate esinduses me nagu , mina esindan nagu oma klassi , et me nagu klassis ennem arutame probleemid läbi , mis on vaja muuta , mis oleks nagu Astangul paremaks vaja muuta või mingid probleemid igapäevased , siis nagu seal me kirjutan nagu kõik ülesse ja siis meil on kord kuus või üle kuu või niimoodi on see õpilasesindus ja siis seal nagu räägime nendest probleemidest ja proovime lahendusi saada . Viimane kord arutasime selle üle , kas andmekaitsest arutasime sealt , et kuidas andmekaitsjaid , kes võivad sinu dokumentidele ligi pääseda , kes võib neid kasutada ja kuidas sa ise saad enda nende paberitele ligi . see oli uus , see kriteeriumite keele mõistmine . võib-olla see tõlge oli natukene võõras ja me ei saanud aru täpselt , et mida tahetakse ja me alguses mõtlesime liiga palju ka nende tõendite peale , et mis see kirjalik tõend on . et mõtlesime üle , ütleme ausalt , ta tundus alguses niivõrd ebaloomulik , aga pärast kõik hakkas sujuma , et
tegelikult kõik on omavahel seoses ja me leidsime, et paljud asjad on juba toiminud, aga me lihtsalt ei osanud seda sellega seostada. Meil oli näiteks juba ikka pikalt oli päevakorral ikka oma tegevuse tulemuste mõõtmine. Me olime neid läbi aegade teinud, aga me ei olnud leidnud ikkagi nagu väga, nagu me ei olnud rahul sellega. Et nüüd siis selles valguses me uuesti veel kord mõtlesime kõik oma teenused läbi, kirjeldasime, kõik mõtlesime, eesmärgid uuesti vaatasime üle ja töötasime ka ikkagi välja mõõdikud täpselt, et mida ja miks me teeme ja kuidas me teeme. Kõik leppisime terve üleasutuse kokku selle ikkagi. Nende protseduurid ja kirjeldused olid alguses, ma tean, minu jaoks hästi siuke keeruline, et noh, mis protseduure ma kogu aeg pean kirjutama üles ja aga pärast see oli täiesti aru saada ja see tuli nagu lõpus, täitsa loomulikult. Et nüüd on meil ka nüüd töötajate käsiraamat, mis sisaldab kogu informatsiooni, kui keegi tuleb ka uus töötaja või siis praktikandid majja. Et, ja vahel on endalgi sealt hea niimoodi ruttu midagi üles leida. Me selle IKVASi raames me just võtsime ka kasutusele ühe ühtse klienditöö metoodika, mis just nagu rõhub inimeste elukvaliteedi parandab ise peale. Ja me oleme 2 aastat seda oma töötajaid selles raames koolitanud, arendanud, juhendanud, toetanud. Ja no see on kindlalt selle kasutusevõtt oli ikkagi seotud IKVASiga. Aga me saime ka seda kogemust, et hästi palju tegime koos, arutasime koos, seda ühtsuse tunnet tekis. Ja minu mõelest tekis töötajatel nagu selline väga hea innustus ja oma töö tähtsustamine. Et me teeme tähtsat ja olulist asja. Mina olen Kert Lõõndre ja tulen pagari teiselt kursuselt. Õpime valmistama saia tooteid ja üldse, kuidas käelisi tegevusi ja kuidas mingi asi toimib ja pagari töös üldse. Tulevikus ma tahaksin kodukohta tööd saada pagarina. Algul ma mõtlesin, et noh, et 8-tunnised päevad või veel väiksemadki, siis kui olen juba natuke rohkem harjunud ja jalad ja keha on harjunud, siis nagu rohkem, et siis järjest rohkem kui võimalik on. Siis mul on nagu natuke juba nagu tean, mis see töö on, et see ei ole lust ja lillepidu. Et nagu ma saan aru, et kui ma lähen tööle, et siis mul ei ole nii, et siis mul ei ole nii niuke, kuidas ma ütlen, nagu praegu siin Astangul on, et siis mul on ikka rohkem nagu pean ise otsustama ja nagu rohkem ise nagu teadma, mida ma teen ja kuidas. Mulle meeldib Astangul see, et siin on hästi rahulik ja siin on nagu, kui ma tulen pühapäeval kooli, siis mul on nagu mingi teine tempo taga, aga kui ma jõuan siia Astangule sisse, siis mul on juba niuke tunne, et ma ei tea, nagu kellaaeg on, aga ma eriti nagu sest kinni, et mul on nagu hästi see mõnus see, et nagu ma saan siin rahulikult kõike võtta, et siin on nagu teine, et see on hästi vaikne on siin. No ikka, eks popistamist enne esimesi teste auditeid ja üldse kõiki enne auditeid oli väga palju, aga kui see esimesed teste auditid tulid ja see kogemus oli saadud, siis see oli pigem väga selline, väga tunnustav, et ega väga tihti ei kiidetagi, et tuli hoopis inimene, kes nagu tuli kontrollima, aga tegelikult me saime nagu kiita, et see oli väga positiivne tunne ja põhjalik muidugi ja väga palju nõustam, ütleksin pigem. Ja meil ka test auditid, et käis 2 erinevat inimest, et me just ise ka soovisime, et oleks 2 erinevat arvamust ja see oli edasi viiv. Soovime excellence tasemele minna edasi, see on kindel soov. Ma arvan, et kui see audit on olnud nagu hea ja kvaliteetne ja hästi sisuline, nagu meil tegelikult viimane kogemus nüüd just novembri lõpus oli, et me ei ole küll seda auditi raportit veel kätte saanud, aga mulle tundub, et me saame sealt üsna palju vihjeid oma edasiseks tegevuseks. Et isegi kui see tulemus on nagu 100% positiivne, siis noh, juba sellest koostööst audiitoriga ja sellest lõppkokkuvõttest olid näha sellised hästi sisulised parendusvaldkonnad ja et nendega me kindlasti nagu jätkame siis järgmise aasta või paari jooksul. Noh, naljakam juhtum selles mõttes, mis mul meelde tuli on, et kui oli lõppaudit, siis oli vaja intervjueerida ka kliente. Ja siis me mõtlesime, et kes ei läheks lukku, kes ikkagist julgeksid rääkida.
ja valisime paar inimest välja, saatsime ka audiitorile, et võib juhtuda, et need inimesed ütlevad hommikul, et nad ei saa tulla või on haigeks jäänud, et kõik võib juhtuda. Ja lõppkokkuvõttes oli 3 inimese asemel meil 6 või 7 isegi. Et järjest tulid, ütlesid, et mina tahan ka minna. Nii et seal oli täiesti suur ring ja siis kõik rääkisid midagi. Et enne lõppauditit ikka oli meil väike ärevus, et kuidas ja mis moodi meil läheb, aga siis, kui tuli uksest sisse meie särasilmne audiitor, siis me kõik rahunesime, sest ta oli suurepärane. Ta oli rahulik, ta oli leeb ja ta oskas väga armsasti rääkida, aga samas konkreetne. No, tundsin ära, ta küsis ikkagi kõik vajalikud küsimused ära, et suur aitäh talle. See oli väärt kogemus. Margot Keerman, olen puudega lapsevanem. Siis olen invaühingu juhatuses, siis olen veel liikumispuudega inimese isiklik abistaja. Vaat kogu aeg läheb ju edasi see asi ja see kvaliteedi asi on niivõrd hiljuti alles. Et võib-olla see, kui tuleb nüüd järgmine hindamine, et siis tõepoolest kogu aeg midagi muutub. Et võib-olla see, et küsitakse rohkem nagu tagasisidet. No soovitan kindlasti rakendada, sest see annab igal asutusele ette nagu kindla sellise suuna raja, siis raami, milles tegutseda, et see on suurepärane süsteem, mis on ikkagi välja mõeldud. Soovitan ka rakendada ja rakendada siis niimoodi, et mitte määrata asutuses ühte inimest, kes nüüd hakkab IKOS-i rakendama, vaid et teha seda kindlasti võimalikult suure meeskonnaga. Et noh, jagadeski ära näiteks mingid erinevad teemad, moodustades sinna peale töörühmad, kes nende valdkondadega tegelevad. Et see noh, ühest küljest see kindlasti tõstab seda teenuse kvaliteeti ja suunab need asjad õigetesse raamidesse. Aga teisest küljest ma arvan ka sellise meeskonna vaimu loomiseks või meeskonna sellise ühtse tunde loomiseks on see päris hea niisugune ühistegevus IQS-i rakendamine. Ja mitte ainult siis koos töötajatega, vaid tegelikult ka klientidega. Nagu ma tunnen, et ma olen ise nagu saan milleski kaasa lüüa, et see on väga tähtis, et muidu eelmistes koolides, kus ma olen käinud, seal oli nagu rohkem see, et nagu ma ise nagu õpetajad otsustasid sinu eest, aga siin Astangul on nagu see hea, et ma saan ise ka rääkida, mis võiks parem olla või mida võiks muuta või see on nagu väga tähtis. Mulle meeldib, vahet ei ole, kus õpid, pesid midagi õpid.